U ma zẹ mwẹ ni na tie Steven. Ẹ, te nọ rẹ. Mianmwẹ eke ne ọ ye wọn. Ghẹ, ẹvbo ebo ghi ye nian. Wẹ ke nọ rhie vbe odọ. Ẹvbo ọkpa na tie Lima. Ọ ghi sẹ Lima. Ha? Unu a danmwehọ. Epa, emwi ya wẹ khian wa. Emwa ya khian ta. Epa la enu ẹgui, slip of tongue nọ. Ma dẹghẹ nian, ẹvbo ne ọ ye ni, ha? Iwinna, ẹ mwẹ iwinna vbe odọ, ẹ mwẹ esoso ne ọ ru, ugbugbe mwẹ, ẹ ya wa gbe, ugbugbe mwẹ. Vbene iran ghi gbe ẹsẹ, ọ na rrọọ, ọ na rre emwi eso ne ọ wa mwẹ, ọ na winna wẹ egbe die Ẹdo. Ma dẹghẹ nian, wẹ ọ ghi de vbe odẹ, evbare ye rrọọ, a yọ ọghe obọ ẹre na, ẹyẹn ghi wa balọ wọn, vbene a wẹ khuẹkhuẹ. Ọ sẹ wẹ ne wa zuọ. Ọ wa zuọ, ma dede gu ẹre. Ẹ, a guan vbe ẹnẹ wan. Ọmwa ne ọ rre odọ, ọmwa. Ma mẹ wẹ ne imẹ ye, wẹ ne imẹ ye, mẹ ne last card. But just me ya. Igho ni gualọ, ọ na gele sẹ obọ nẹ.